Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Berkata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu, kata beliau di dalam Al-Quran banyak ayat yang berbicara tentang kesabaran. Ayat-ayat itu menunjukkan bahwa kesabaran mengandung kebaikan, mengandung kenikmatan, mengandung balasan, dan mengandung anugerah yang sangat baik dari Allah, serta mengandung ketenangan di dunia dan di akhirat. Selayaknya, kata beliau, engkau bersabar sebab kau tahu kebaikan dari sabar itu bermanfaat baik untuk saat ini maupun yang akan datang. Ketika keadaanmu telah lurus dan baik, sepantasnya kau berziarah kubur, mendatangi orang-orang saleh, dan selalu berbuat baik. Janganlah kalian seperti orang yang diberi peringatan tetapi tak menghiraukan peringatan itu. Peringatan disampaikan saja, diberi saja oleh tukang ingati, tetapi tidak menghiraukan apa-apa yang sudah diperingatkan itu, malahan melanggar. Jangan seperti itu, kata beliau. Mereka mendengar tetapi tidak mau tahu. Ada orang tu kada mendengar lalu inya kada tahu, tapi ada juga orang tu mendengar saja cuma kada perlu tahu, kada mau tahu. Maksudnya apa? Mendengar hingga kakak itu saja, kada masuk ke dalam fikiran, kada gugur ke dalam hati, hingga nang kaya angin lalu saja. Oleh karena itu, kalau kita diberikan pendengaran oleh Allah, setiap peringatan yang kita dengar, maka hendaklah kita mendengarnya dengan sungguh-sungguh, dengan penuh penghayatan, supaya pendengaran itu tidak berlalu begitu saja, tidak menjadi sia-sia. Kemudian lagi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkata, sesungguhnya, kata beliau kepada murid-muridnya, agama kalian akan hilang dengan sebab 4 hal. Nah, 4 hal ini dinyatakan bujur karena penyebab hilangnya agama seseorang, runtuhnya keimanan seseorang, itu disebabkan 4 hal ini. Pertama, tidak melakukan sesuatu yang kalian ketahui. Tahu saja pada ini disuruh Allah, bahkan diwajibkan oleh Allah, ia kada menggawi. Tahu saja bahwa ini larangan Allah, ia kada dihindari. Ini satu, kada menggawi apa-apa yang kita ketahui. Yang kedua, melakukan sesuatu yang tidak kalian ketahui. Melakukan sesuatu yang tidak kalian ketahui. Nang kada kita ketahui itu nah digawi, mengerjakan sesuatu tanpa pengetahuan. Berisi pengetahuan tapi kada digawi. Itu yang pertama tadi. Nang kedua, menggawi sesuatu tanpa dasar pengetahuan. Ini bisa juga merusak agama. Mengamalkan sesuatu tanpa belajar. Yang ketiga, tidak mempelajari sesuatu yang tidak kalian ketahui sehingga kalian tetap bodoh. Apa-apa yang kita kada tahu tentang hukum Allah, apa-apa yang kita kada tahu tentang cara mengesahkan Allah,
Apa-apa nang kita kada tahu tentang bertakarub kepada Allah, kita kada hakun menuntut. Ia sudah kada tahu, kada hakun pulang menuntut. Jauh sekali hati tak buka seorang, nang nyata dibawai orang, nang nyata dibawai orang, ia kada mau. Paribasa tu nang guring sakalambu membawai, ia kada mau jua. Nang banget lagi kawitan membawai, ia seorang sebagai anak kada mau jua. Menuntut kebaikan, yakni pengetahuan yang seorang belum tahu. Sehingga ujar Syekh Abdul Qadir, kalian tetap di dalam kebodohan. Ini merusak jua lawan agama, merusak jua. Yang keempat, mencegah orang lain mempelajari sesuatu yang tidak mereka ketahui. Lebih utama hal-hal yang menyangkut fardu ain, baik perkara ilmunya ataupun amal yang fardu ain. Orang menuntut, orang menggawi, seorang mencegah. Ini banget lagi, seorang nang tukang cegah, tukang huhuas orang menuntut ilmu, tukang halangi orang beramal nang fardu ain, seorang kada tahu napa-napa juga. Ia sudah seorang bahasa kasar tu jahil, ia jadi tukang halangi orang lain untuk mengetahui apa-apa yang mereka belum ketahui. Wahai kaum muslimin, kata beliau, kalian menghadiri majlis zikir sekedar untuk tempat mencari hiburan saja, tidak untuk mengobati penyakit hati. Majlis zikir yang dihadiri, tapi seorang hadir, atau kita kiaskan majlis ilmu, majlis kebaikan, kita menghadiri jangan sekedar hendak menghibur diri saja, jangan sekedar hendak menghibur diri, sedangkan kita kada berkehendak supaya penyakit hati kita terobati. Kan kadang kita nih bisa rasaan kita alasan tuh bagus sudah, tapi ternyata alasan yang dianggap bagus tadi masih belum tepat. Aku jar daripada Hawaii sorangan, kada kemana-mana juga. Ada kawan tulak berzikiran baik umpat hak. Bagus kalau kalimat ini, tapi masih belum sebagus yang dimaksud. Daripada aku beranai di rumah, daripada aku sumpah, daripada aku terus-terusan dalam kegelisahan, ada juga aku tahibur menumpat orang ke majelis zikir, atau seumpamanya umpat ke majelis ilmu. Orang yang punya niat atau tujuan seperti ini, dia memang terhibur, tapi di saat itu saja. Bulik dari majelis zikir, bulik dari majelis ilmu, dia akan tetap berada dalam kegelisahan. Dia akan tetap berada di dalam penyakit-penyakit hati. Karena menghadiri majelis zikir kada cagar penyakit hati terobati, kada cagar hendak parak lawan Allah. Apabila hadir ke majelis zikir, majelis ilmu supaya hati terobati, maka di majelis ilmu rasa terobati, sudah hati bulik pada majelis ilmu, obat itu akan tetap kita telan, akan tetap kita untal supaya obat tadi itu jangan sampai penyakit kita itu bertambah parah. Bila niatnya itu atau tujuannya itu hanya sebatas menghibur diri, nah maka sulit untuk terobati hatinya. Kadang bertahun-tahun bahkan puluhan tahun menghadiri majelis zikir, ia kada ada perubahan bagi orang itu.
karena inya menghadiri majelis zikir sebatas hendak menghibur diri saja, sebatas hendak menghibur diri. Karena ditambah pulang terlihat penampilan orang dok, sama pada baju warna hijau variannya atau warna putih, cuma dianggap baju seorang ini tak murah pada baju orang. Timbulan tuh kehendak nang kaya ampun orang juga. Karena terlihat fasilitas kendaraan orang lantaran sekedar hendak menghibur diri. Perbagus lagi tujuan kita menghadiri majelis zikir, perbaiki lagi tujuan kita menghadiri majelis ilmu. Lalu dari perkataan Syekh Abdul Qadir ini kita bisa memahami di antara sekian banyak penyebab kenapa orang itu bertahun-tahun bahkan puluhan tahun dia sering hadir ke majelis zikir atau majelis seumpamanya, namun tidak ada perubahan dalam tabiat hatinya. Karena itu tadi ada nang sebatas umpatan kawan. Ini untuk pemula boleh nang kayak ini, umpatan orang boleh, tapi tujuan kayak ini kada boleh diharagu bata tarusan. Pertama, kedua, ketiga karena kawan, sebulan 2 bulan karena kawan, sisanya kita rubah, kita perbaiki lagi nang sakira karena Allah. Hendak parak lawan Allah, hadir ke majlis ilmu, hadir ke majlis zikir, hendak parak lawan Allah. Jadi bila bulikan pada majlis zikir tetap parak lawan Allah. Bila hendak hiburan berarti sebatas di majlis ilmu ay tahibur, sebatas di majlis zikir aja tahibur, sisanya kada ada jaminan lagi hati itu memperoleh kedamaian ataupun ketenangan. Ujar Syekh Abdul Qadir, wahai kaum muslimin, kalian menghadiri majlis zikir sekedar untuk tempat mencari hiburan saja, tidak untuk mengobati penyakit hati. Kalian mengikuti dan mendengarkan peringatan seorang dai, orang berceramah dihadiri haja, ujar Sidin. Tetapi kalian juga membiarkan kesalahan dan kekeliruan terus terjadi. Mendengar haja orang berceramah, mendengar haja guru-guru menyampaikan peringatan, tetapi diri nang mendengar ini tetap saja membiarkan kesalahan dan kekeliruan terus berlanjut tanpa ada ikhtiar untuk memperbaiki. Dengan tetap mengolok-olok sambil tertawa dan bermain-main, sesungguhnya kalian dalam bahaya. Meskipun tampak seperti sedang bersama Allah, zahirnya seakan-akan bersama Allah, tapi kalian tetap berada dalam bahaya. Jadi ujar Zidin, bertobatlah kepadanya atas semua tindakan tersebut. Ampih sudah nang niat cagar dunia, niat cagar kehormatan, niat cagar dipuji orang, ampih sudah nang itu ya Zidin. Bujurakan niat, bagusakan tujuan. Nah asalnya niat hendak hiburan wara, tulak ke majlis zikir, bertaubat sudah jasidin, ampih sudah nang itu. Maksudnya niat tujuannya nang ampih itu dibaiki lagi. Hadir ke majlis zikir tetap, hadir ke majlis ilmu tetap, hadir ke tempat-tempat yang bernuansa takwa Allah tetap. Cuma ampihan sudah niat atau tujuan nang kada beres tadi, nang belum mantapat tadi. Janganlah meniru musuh-musuh Allah dan ambillah manfaat dari apa yang kalian dengar. Hai anak muda, ujar Zidin pulang, engkau telah terjerumus pada kebiasaan mencari jatah. Apa-apa nang digawi, nang utama dipikirkan, nang utama dicari jatah dulu. Beluman begawi jatah berdahulu nang hendak diketahuani. Hai anak muda, Jarzidin, berarti rata-rata anak muda itu punya jiwa seperti itu, meskipun tidak semuanya. Engkau telah
terjerumus pada kebiasaan mencari jatah, terhenti pada akibat. Akibat kada dapat jatah, lalu ampih. Apa-apa nang hendak digawi selalu jatah, nang dicari jatah duniawi. Tetapi bila sudah ada suatu akibat jatah duniawinya kada kebahagiaan, lalu ampih dan melupakan Allah sang pemberi sebab, serta lupa untuk senantiasa bertawakal kepadanya. Seharusnya engkau memulai tindakan setelah itu mengikhlaskan perbuatan itu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi kepadaku. Ayat ini menegaskan bahwa manusia tidak diciptakan untuk menjadi gila, tidak pula untuk bermain-main, juga tidak diciptakan hanya untuk makan, minum, tidur, dan menikah saja. Kita dihidupkan ke dunia ini kada cagar beraramian, kada cagar makan wara, minum, atau kada cagar kuring, kada cagar nang becari duit semata, kena mbah tu menikah atau bersedap-sedap, kada cagar itu haja. Sadarlah dari kelalaian. Makan tetap makan karena itu hukum adat kebiasaan, tapi jangan lalai dari sang pemberi makan. Berusaha tetap berusaha, tapi jangan lalai lawan sang pemberi usaha. Mbah tu berusaha pulang bebuku beruas pinandui, usahanya ini halal kah kada? Dipinandui usahanya ini anu napa cagar memarakakan akuluan Allah kah kada? Mbah tu pulang berusaha tu berem-rem jua, wayah mana sampai waktunya seorang mengabdi lawan Allah Ta'ala, ya kah? Wayah mana sampai seorang itu harus menuntut ilmu, wayah mana sampai seorang itu harus puasa, apalagi di bulan Ramadan, bebuku beruas. Sadarlah dari kelalaian. Ketika hatimu melangkah ke arah Allah satu langkah, maka cinta Allah akan melangkah ke arahmu berkali lipat. Allah lebih rindu berjumpa dengan orang-orang yang mencintainya. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Dan Allah memberi rezeki kepada orang yang dikehendakinya tanpa batas. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki seseorang untuk suatu perkara, Dia akan menyediakan rezeki baginya tanpa batas. Namun rezeki itu terkait dengan rahasia Tuhan yang tak nampak, bukan berkaitan dengan bentuk-bentuk materi. Ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Rezeki zahir, rezeki berupa diwujudkan kita, diberi panglihat, kemudian diberi pernafasan, diberi kita ini pendengaran, diberi gerak dan diam, diberi kita ini bisa berbicara, diberi rasa pulang. Rasa itu mahal benar. Biar pemakan harga ratusan ribu di hadapan dimakan, tapi rasanya kadeda. Biar kayak apa warna-warni minuman diminum, kopi, teh, habis tu susu, mbah tu nenen pulang, limos, sirup, banyu putih, ngaran rasa kadeda, laksana tawar berataan. Itu luar biasa. Kita hendak belajar, berlatih
meminan duit mahalnya rasa tu. Pian pintangan salisma lah. Biasanya bila salismaan kada tapi bepang rasa ngarah hati itu tuh nah. Pian hendak meminan duit, betapa mahalnya nikmat rasa yang Allah kurniakan kepada kita seperataan. Kadang di saat kita ini bepang rasa, kada salismaan, kada garing, kada batukan, rahat bepang rasa tu kita kada tapi banget menganggapi benar tu mahalnya nikmat dari Allah memberi rasa lawan kita. Tapi rahat kada tapi bepang rasa tu nah, di situ kita merasa betapa pentingnya rasa itu ada pada kita. Dan kiaskan akan nikmat-nikmat zahir lainnya. Kau berusaha biar kita kau mencari duit ya. Allah Ta'ala berataan tu menolongi. Kadada kita ni nang bisa berusaha, kadada pertolongannya. Tapi kita bila rahat kadada gawian anduh-anduh berdoa lawan Tuhan. Anduh-anduh berdoa, ya Allah berikanlah aku pekerjaan, tolonglah aku, tolonglah hambamu. Hambamu tidak berharap kecuali hanya kepadamu. Karena sudah tahu deh gawian, inilah hasil jerih payahku selama ini ya. Han jadi nang munafik itu kada hingga lawan manusia, lawan Allah Ta'ala gin kadang manusia itu bisa munafik. Ya Allah, hamba dalam kesusahan, tidak ada yang mampu menolong kecuali hanya Engkau ya Allah. Lapangkanlah hambamu yang hina ini dari segala kesusahan. Mbah banyaman kada kisahai sudah diberi Tuhan ampih susah. Jangan nang sanak minta duit bang, oh aku ni uyuh tau kah 15 kali tes bagawi ya kada lulus, nangka 16 kali hanya lulus. Han lalu kayak itu putingnya. Jadi manusia tu munafik kada hinggan lawan manusia aja, lawan Tuhan bisa juga munafik. Nang nyata Tuhan maha melihat, iya dimunafiki juga oleh hambanya. Nang apalagi kita manusia nang mata ni tabatas panglihat, pendengar kita tabatas, makinnya banyak didustai orang kita deh. Atau kitanya nang jadi tukang dustai orang bisa juga. Nah jadi mbah tu pulang nang bujur-bujur pilihan Tuhan berupa rezeki ini kepada hamba-hamba yang dikehendaki, ya rezeki berupa Islam, beriman. Misalnya kada tahu jadi tahu hukum-hukum Allah. Misalnya kada kana baca, lalu kana baca. Asalnya kada mengerti abata saja hafo dazar zasa syasok, kada ngerti lalu ngerti hak sebab belajar. Asalnya berjuju membaca Quran lalu cacarucus membaca Quran lancar. Ini nikmat nang ganal benar, rezeki yang luar biasa kada seperataan manusia taulih rezeki nang kaya ini. Asalnya kada kana membaca subhanallah lalu kana membaca subhanallah. Asalnya kada bisa membaca alhamdulillah lalu dikit-dikit alhamdulillah. Asalnya kada tapi kana membaca la ilaha illallah lalu jadi lancar membaca la ilaha illallah, jadi tukang pimpin pulang membaca la ilaha illallah. Kada berataan manusia diberi Tuhan nang kaya ini. Ini nang wajib kita syukuri juga. Ini nang wajib kita syukuri. Menikmat dihidupakan berataan yang diberi Tuhan juga. Setelah orang tu hidup berarti orang tu dapat rezeki berupa penghidupan. Nang beriman kan nang kada kah? Meskipun tetap wajib kita mensyukuri juga. Mun perkara melihat berataan manusia bisa melihat Indonesianya dan lain-lainnya. Orang beriman, mengkada beriman, berataan diberi penglihat. Perkara nikmat pandangar, berataan diberi Tuhan pandangar.
Walaupun ini wajib kita syukuri, tapi perkara iman, Islam, diberikan pertolongan, menuntut ilmu, beribadah, khususnya menggawi nang fardu ain, ini lebih lagi kita syukuri atas rezeki nang kaya ini. Jangan pengetahuan tuh hingga tabatas rezeki itu hanya duit. Apa-apa dapat duit, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lain pada duit kada pernah alhamdulillah. Karena pengertian pengenalan sebatas duit aja rezeki. Banyu setiguk demi setiguk nang kawat dikinom, model kada dianggap napa-napa tuh. Rezeki dari Allah. Pemakan mahinggan sesuap dua suap model kada dianggap napa-napa tuh. Pedengin tuh berian Allah Ta'ala jua. Dan kiaskan akan perkara nang lainnya. Jika seorang hamba mencapai derajat itu secara sempurna, berarti kezuhudan seseorang di dunia dan di akhirat telah benar. Artinya rezeki itu kada hinggan berupa bentuk materi, seumpama duit atau harta benda. Karena tujuan kita hidup ini bujur dalam menghamba kepada Allah Ta'ala. Orang ada nang bertani, tujuannya saya kira bagus di dalam bertani, tetap menjadi hamba Allah walaupun di tengah-tengah pahumaan. Ada nang berkebun, tetap jadi hamba Allah Ta'ala meskipun dia ahli berkebun. Artinya tetap beringat non waktu-waktu yang telah ditentukan Allah. Bukan perkara siapa yang pengusaha, bukan perkara siapa yang pedagang, bukan perkara siapa yang pejabat, siapa yang rakyat, bukan perkara siapa yang pegawai atau siapa yang swasta. Tapi nang mana nang paling baik jadi hamba Allah Ta'ala, itulah yang paling tinggi derajatnya. Nang mana nang paling bertakwa kepada Allah, itulah nang mulia dari sekalian hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila orang itu mengartikan tujuan hidup ini hanya sebatas usaha dan duit, berarti nilai jiwanya, nilai kehormatannya di sisi Allah itu hanya sebatas duit saja, kada berguna sama sekali. Makanya lamun dunia ini nah berharga di sisi Allah Ta'ala, berharga di sisi Allah Ta'ala. Misalnya nang bangaran orang kada beriman do, kada pacang Tuhan bari rezeki walau hanya ni sebelah halar nyamuk, walau hanya banyu satitik. Tapi nang bangaran di dalam ilmunya Allah, dunia dan kenikmatannya ni kada berguna. Jadi orang kafir makan minum juga inya, nang kada beriman sugihan juga, bermutur juga, ngaran kada berharga di sisi Allah dunia dan isinya ini. Kita mencari dunia kada pernah merasa terpaksa. Tetapi jangan sekali-kali kita berucap atau beranggapan baik perihal ilmu, perihal ibadah, jangan sesekali beranggapan apalagi berkata, bah perkara nuntut ilmu ni kawan naik kada kau dipaksa-paksa aja. Mendasar orang kada hendak kada kau dipaksa, luput benar ucap nangka ini. Seorang mencari dunia tumbang-tumbalik, adakah nang memaksa? Bakal seorang kalau nang nyata dunia ni kada kakal, sudah mencari akhirat nang kakal, bakal akal lagi kita, bakal akal kita. Dan ketika kita dibawai orang, jangan sesekali berucap perkara itu kada kau dipaksa-paksa kawan aja. Untuk ilmu kada kau dipaksa aja, kada kau dipaksa. Situ mencari dunia, adakah nang memaksa juga? Seharusnya bila ada orang
bawa begawi variannya ucapi jangan memaksa aku udah hendak begawi seharusnya kayak itu. Ini orang kata dembawa ikin seorang baca carian berarti kalau urusan dunia nang sementara nih kita kada pernah merasa terpaksa atau terpaksa juga cuma sedikit. Jangan sesekali kita menganggap urusan akhirat itu paksaan. Sangat keliru kita. Orang tersebut akan mendapat kenikmatan-kenikmatan dunia orang nang zuhud tadi, seperti kesehatan, jabatan menjadi raja, sultan, maupun mendapatkan anugerah menjadi pemimpin. Bahkan permatanya bisa menjadi sebesar gunung, setetes darinya bahkan bisa menjadi seluas lautan, bintangnya menjadi bulan, bulannya berubah menjadi matahari. Jumlah sedikit menjadi banyak, ketiadaannya menjadi keberadaan, kefanaannya berganti menjadi keabadian, gerakannya berubah menjadi ketetapan. Pohonnya menjulang mencapai singgasana Tuhan, akar pohonnya tetap menancap meski di tanah yang basah, dan rantingnya menaungi dunia dan akhirat. Lantas ranting macam apakah itu? Itulah ranting hukum dan ranting ilmu. Mudah-mudahan yang disampaikan ini bermanfaat bagi kita separataan, baik manfaat zahir atau manfaat batin. Ulun banyak-banyak minta halal minta ampun. Sirrin Nabi wa alin Nabi, sirri suratil Fatihah.